ini, amin. Kita tepuk tangan sama-sama. Fill this house with your spirit, mark these walls with your peace, as we gather to all three your welcome here. Fill our hearts with your fire, mark our lives with your love. As we worship, we will see your kingdom here. We're singing, come. We're singing, come, come, come. We are desperate for your presence. We're singing, come, come, come. We are desperate for you. Purify us in your presence, still our hearts with your grace and communion. We believe your word with me. We're singing, come, come. We're singing, come, come, come. We are desperate for your presence. We're singing, come, come, come. We are desperate for you. We're singing, come, come. We're singing, come, come, come. We are desperate for your presence. We're singing, come, come, come. We are desperate for you, Lord. You are faithful to deliver. You are faithful to deliver. Lord, your love has made a way. Every day I see your blessing. Every day I sing your praise. Let your healing be my portion. Let your mercy be my strength. Be my refuge and my fortress. Be my rest, my hiding place. God, my rock and my salvation. My redemption and my race. Let your presence go before me. Let your spirit lead the way. May your kingdom come in power as the church begins to praise. Every time we praise Jesus' holy name. We're singing, come, come, come. We are desperate for your presence.
Di dalam hidup
Sing amazing. How sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I am found. Was blind, but now I see. Amazing grace. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. So I can see it now. Oh, I can see the love in your eyes. Laying yourself down, raising up the broken Oh, I can see the love in your eyes. Laying yourself down, raising up the broken to We sing amazing. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. We sing amazing grace. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. I can see you now. I can see you now. Oh, I can see the love in your eyes. Laying yourself down, raising up the broken to life. We sing I can see now. Oh, I can see the love in your eyes. Laying yourself down, raising
see the love in your eyes. Laying yourself down, raising up the broken to life. Shalom semua. Selamat pagi. Sememangnya saya amat bersyukur dan puji pada Tuhan sebab sejak bulan Februari yang paling last kali saya ke sini dan berjumpa dengan kalian. Sekali lagi saya bersyukur sebab kita dapat berjumpa bersemuka lagi. Dalam beberapa bulan yang dulu memang saya ada berjumpa tapi secara online, secara 2D saja dalam YouTube, dalam video. Sekali lagi kita lebih jelas. Sekali lagi kita dapat berkumpul di sini memuji Tuhan. Dan untuk masa yang seterusnya kita akan melihat, mengkaji, mendengar, menerima firman Tuhan. Dan untuk pagi ini saya sememangnya nak berkongsi daripada satu perumpamaan yang telah disampaikan oleh Tuhan Yesus. Dan untuk perkongsian saya akan merujuk pada Matius bab 20 ayat 1 ke ayat 16. Matius 20 ayat 1 ke ayat 16. Adakah saya boleh mohon seseorang yang volunteer untuk baca firman Tuhan ini? Can anyone volunteer to read? Siapa pun boleh. Yakin? Matius 20 ayat 1 hingga 16. Adapun hal kerajaan surga sama seperti seorang tuan rumah yang pagi-pagi benar keluar mencari pekerja-pekerja untuk kebun anggurnya. Setelah ia sepakat dengan pekerja-pekerja itu mengenai upah sedinar sehari, ia menyuruh mereka ke kebun anggurnya. Kira-kira pukul 9 pagi ia keluar pula dan dilihatnya ada lagi orang-orang lain menganggur di pasar. Ayat 4. Katanya kepada mereka, pergi jugalah kamu ke kebun anggurku, dan apa yang pantas akan kuberikan kepadamu. Dan mereka pun pergi. Kira-kira pukul 12 dan pukul 3 petang, ia keluar pula dan melakukan sama seperti tadi. Kira-kira pukul 5 petang, ia keluar lagi dan mendapati orang-orang lain pula. Lalu katanya kepada mereka, mengapa kamu menganggur saja di sini sepanjang hari? Kata mereka kepadanya, karena tidak ada orang mengupah kami. Katanya kepada mereka, pergi jugalah kamu ke kebun anggurku. Ketika hari malam, tuan itu berkata kepada mandurnya, panggillah pekerja-pekerja itu dan bayarkan upah mereka, mulai dengan mereka yang masuk terakhir hingga mereka yang masuk terdahulu. Maka datanglah mereka yang mulai bekerja kira-kira pukul 5, dan mereka menerima masing-masing 1 dinar. Kemudian datanglah mereka yang masuk terdahulu. Sangkanya akan mendapat lebih banyak. Tetapi mereka pun menerima masing-masing 1 dinar juga. Ketika mereka menerimanya, mereka bersungut-sungut kepada tuan itu. Katanya, mereka yang masuk terakhir ini hanya bekerja 1 jam, dan engkau menyamakan mereka dengan kami yang sehari suntuk bekerja berat dan menanggung panas terik matahari.
Tetapi Tuhan itu menjawab seorang dari mereka, "Saudara, aku tidak berlaku tidak adil terhadap engkau. Bukankah kita telah sepakat sedenar sehari? Ambillah bahagianmu dan pergilah. Aku mau memberikan kepada orang yang masuk terakhir ini sama seperti kepadamu." Ayat 15, "Tidakkah aku bebas mempergunakan milikku menurut kehendak hatiku? Atau iri hatikah engkau kerana aku murah hati? Demikianlah orang yang terakhir akan menjadi yang terdahulu, dan yang terdahulu akan menjadi yang terakhir." Terima kasih saudari. Untuk pagi ini, dari petikan ini, saya akan memberi tajuk yang dulu akan jadi yang akhir. Mari kita doa dulu. Terima kasih Tuhan, dan kami berucap syukur sebab dapat kami berkumpul secara fizikal di sini untuk menyembah Tuhan. Di mana jua, walaupun ada yang tak dapat ke sini, kami tahu menyembah Tuhan secara kebenaran dan dalam rohani. Dan dengan itulah ibadah penyembahan yang diterima oleh Tuhan Bapa. Terima kasih Tuhan juga kami dapat menyanyi, memuji Engkau sebab Engkau yang layak, Engkau yang patut disembah. Dan untuk pagi ini juga, biarkan kami mempunyai hati yang rendah, hati yang terbuka untuk menerima ajaran Tuhan, untuk menerima kebenaran Tuhan. Dan biarkan kami akan taat setia dengan penuh iman dalam hidup kami untuk terus mengikut Tuhan dengan sepenuh hati, dengan kasih sayang pada Tuhan. Terima kasih Tuhan atas kurnia, atas cinta kasih yang berlimpah. Kami bersyukur dan berdoa semua ini adalah dalam nama Tuhan Yesus. Amin. Yang dulu jadi yang akhir. Tadi kita sudah baca firman Tuhan yang dipetik dari Matius 20 ayat ke-16. Dan sememangnya ini mungkin anda sudah lebih kurang tahu apa ceritanya. Ini bukan suatu kisah yang benar, yang berlaku pada masa itu, ataupun suatu peristiwa, tetapi satu ibarat ataupun perumpamaan yang digunakan oleh Tuhan Yesus. Dan sememangnya dia mula dengan perkataan ayat 1 mengatakan, kerajaan syurga seperti seorang tuan tanah yang keluar pada awal pagi dan seterusnya. Ataupun saya guna perkataan pemilik ladang. Pemilik ladang. Ini kalau saya sebut pemilik ladang, sebenarnya saya teringat ada ujang ni, ada ladang sendiri juga, ada kebun sendiri. Tapi untuk perumpamaan ini kita dapat lihat, dia bukan menanam pokok durian dan sebagainya, dia menanam anggur. Sebab di tempat mereka, di kawasan mereka yang sesuai untuk klimat ataupun cuaca ialah untuk menanam anggur. Dan pada mengikut cerita yang disampaikan, kita tahu pemilik ladang ini, dia memerlukan pekerja untuk mengejar ladangnya. Mungkin buah anggur sudah berbuah, sudah sedia untuk dipetik dan diproses. Dan dia pun kena cari pekerja. Dia ada apa yang dia buat pada awal pagi. Pada awal pagi, dia sudah keluar. Awal pagi mungkin pukul 6-7 pagi untuk tempat mereka di Israel. Dan dia mengupah orang bekerja di ladangnya. Dan dia bersetuju untuk membayar berapa? Mengikut sedinar. Okay? Kalau anda dapat versi saya yang saya pakai ialah wang dinar. Dia bersetuju untuk bayar 1 keping wang dinar. Dan mereka pun pergi ke ladang untuk kerja untuk dia.
Pada pukul 9 pagi, pemilik ladang keluar lagi. Dan dia terlihat ada ramai yang masih berdiri tanpa berbuat apa-apa di pasar. Macam berlepak. Tak ada kerja, menganggur. Dan dia pun berkata, pergilah bekerja di ladang aku. Saya akan beri apa yang berpatutan. Apa yang berpatutan. Dia tidak sebut berapalah. Mereka pun pergi. Ini kali kedua. Kali ketiga, tengah hari. Lebih kurang 3 jam. Dia pun keluar lagi. Sama juga pada pukul 3 petang. Agak 3 jam dia keluar. Dan dia buat yang sama juga. Dia ternampak ramai yang masih berlepak dan tak bekerja. Dan dia pun minta mereka, pergilah ke ladangku. Sampai ke, ini sudah lewat ni, 5 petang. 5 petang, kebanyakan orang pun mau balik rumah sudah habis kerja. Hari hampir lewat. Tapi dia masih juga pergi ke pasar dan melihat beberapa orang, ayat 6, berdiri tanpa berbuat apa-apa. Mengapa kamu membuang masa tak berbuat apa-apa kerja? Wah, 1 hari di bazir, berdiri di sana, kita panggil berlepak. Dan mereka jawab, tak ada siapa yang beri saya kerja. Okey, pergi kerja, pergi ke ladang saya, dan saya akan bayar anda. 5 kali dia keluar, dan kalian terakhir pukul 5 petang. Pukul 5 petang di sini sudah semua mau balik rumah. Tak perlu kerja lagi. Ada yang sudah balik rumah. Okey? Apa yang berlaku selepas ini? Ayat 8. Setelah hari petang. Ini mungkin mereka sudah habis kerja lah. Agak-agak mungkin lebih kurang 6 petang. Mereka pun, Tuan punya pun memanggil. Okey, saya akan bayar mereka upah masing-masing. Dan kita mula dari siapa yang datang terakhir. Datang terakhir, dibayar dulu. Okey? Iaitu bekerja jam 5 petang. Dan bekerja awal pagi, bayar yang last kali. Siapa yang kerja dulu, bayar last kali. Saya mungkin nak tanya, macam mana bayar dia punya pekerja? Sama sekali kan? Tak kira. Okey, kita lihat apa yang berlaku di sini. Apa yang dibayar ni, itu yang menjadi tumpuan semua. Dia bayar bekerja jam 5 petang. Saya panggil mereka bekerja jam 5 petang. Apa yang dibayar oleh tuan punya ladang? 1 dinari. 1 dinari. Wow. Agak lumayan juga. Kerja tak sampai 1 jam, terima 1 dinari juga. Macam mungkin upah pada zaman ini 100. 1 hari boleh ya? Ada ujang? 100. Kalau upah untuk zaman ini, tengok lebih kurang lah. Ini uang tunai mereka lah. Dan seterusnya juga, yang jam 3 petang pun datang dan menerima upah. Sehingga dia tidak sebut berapa yang diberi. Tapi sampai orang yang kumpulan pekerja yang pertama, yaitu yang dipanggil awal pagi. Agak berapa yang dibayar? Kalau saya pekerja yang awal pagi itu,
kerja 1 jam, 1 dinari. Darab mungkin 8, 9 jam. Oh, mungkin saya akan dapat 9 atau 10 dinari. Ha? Wah. Tapi apa yang berlaku? Tuhan punya bagi 1 dinari juga. Macam tak adil lah. Kerja 1 jam, 100. Kerja 8 jam, 100 juga. Jadi mereka pun bersungut-sungut kan. Kita lihat mereka bersungut-sungut. Tidak adil ni. Sebab saya kerja bertungkus lumus sejak awal pagi sampai sekarang. Ini dia 1 jam kerja saja sudah dapat 100. Saya pun kerja 8 jam, 9 jam pun 100. Tak adil. Tak adil kan? Dalam kefahaman kita memang kita rasa tidak rasional. Tapi apa yang dijawab oleh Tuhan Pingam? Ayat 13. Apa dia kata? Apa dia kata? Saya tidak berlaku tidak adil terhadap engkau. Bukankah kita telah sepakat sedina sehari? Itu memang dijanjikan. Awal-awal lagi sudah dijanji, I will pay you 1 dinari untuk 1 day job. Jadi, ambillah upamu dan pulang. Kalau saya nak beri pekerja yang ahil datang ahil upah yang sama, bukankah itu hak saya? Bukankah itu hak aku sebagai pemilik ladang? Saya tidak janji, mereka tidak janji berapa yang akan dibayar, tapi saya kata kerja dan saya akan bayar. Inilah cerita yang disampaikan oleh Tuhan Yesus. Pemberian upah ini selepas awal pagi adalah mengikut apa? Kemurahan hati pemilik ladang. Kemurahan hatinya. Sememangnya kalau ikut secara keadilan kita rasa tak adil. Tak patut mereka menerima 100 atau 1 dinari. Tetapi atas kemurahan pemilik ladang, dia bagi. Walaupun kerja 1 jam, setengah jam juga. Mereka hanya berlepak dan tidak mampu mendapatkan kerja kan. Sepanjang hari hampir pukul 5 masih melepak. Mereka tidak layak. Mereka tidak layak. Kita kebanyakan akan rasa tidak layak, not worth upah yang sama. Semakin lewat mereka dipanggil, semakin tidak layak menerima upah yang sama. Tidak layak, not worth. Semakin tidak layak, semakin kemurahan hati tunjukkan oleh pemilik ladang. Kan? It shows his generosity. The more they don't deserve, the more generous he shows. Upah yang sama menunjukkan kemurahan hati pemilik ladang. Yes, we know mereka tak layak, tapi atas kemurahan hati pemilik ladang. Inilah cerita. Apa ada kaitannya? Sama juga dengan keselamatan kita. Our salvation. Sama juga dengan keselamatan kita, kelayakan kita ke kerajaan Tuhan. Kita diselamatkan bukan mengikut kelayakan, tetapi kurnia Tuhan. Grace alone. Salvation is by grace alone. Tapi
adakah kita rasa kita layak diselamatkan? Mungkin pada awal-awal kehidupan rohani kita, kita memang rasa terima kasih Tuhan, bersyukur sebab saya dapat di sini. Tapi sepanjang jalan kita makin rasa, saya tidak, not bad lah, saya layak diselamatkan. Saya ni tak buat dosa besar ni, saya tak pernah buat sebarang jenayah. Betul kan? Mari kita lihat Roma bab 3 ayat 23. Roma bab 3 ayat 23, saya akan biasa baca inilah. Semua orang sudah berdosa dan jauh daripada Allah yang menyelamatkan mereka. Semua. Firman Tuhan mengatakan semua. Bukan segelintir, sekumpulan, sebahagian. It's all. All has sinned and fallen short of the glory of God. Yaitu kita semua di sini, semua orang yang di luar di sana, dan seluruh dunia sama. Kita semua berdosa. Maksudnya kita semua tak layak. Dan atas kerana dosa kita, Roma bab 6 23, Roma bab 6 23, kematian adalah upah dosa. Ya, semua orang akan sepatutnya menghadapi kematian. Dan kerana atas firman Tuhan di sini, kita hanya dapat buat kesimpulan, kita tak layak. Kita tak layak. Tetapi kerana kasih karunia Tuhan, kita boleh diselamatkan. Kerana kasih karunia Tuhan, kita boleh diselamatkan. Roma bab 5 ayat 8, Roma bab 5 ayat 8 mengatakan, tetapi Allah telah menunjukkan betapa besar kasih-Nya kepada kita, kerana Kristus mati bagi kita semasa kita masih berdosa. Semasa kita masih berdosa, Yesus Kristus telah memilih untuk membayar ganti rugi. Mati di kayu salib untuk kita. Oleh itu, kita dapat diselamatkan. Tapi kita mungkin rasa, kita tak mungkin kita rasa kita tidak sejahat. Kita mungkin kan guna perkataan tidak sejahat dengan orang lain kan. Tak pernah saya melakukan jenayah, saya tidak pernah masuk penjara, ditangkap, membuat apa-apa yang sangat-sangat dosa besar kita panggil. Kita agak jujur lah, agak jujur, mentaati, saya mentaati pada raja dan negara, tak semacam pembunuh, perogok, pencuri. Tak ada siapa di sini pernah lakukan jenayah itu kan? Kalau tidak, kalau ada memang tak berada di sini lagi. Tidak macam pergi kita dengar parti, tahu apa parti kan? PATI, pendatang asing tanpa izin. Tanpa izin, kita kena halau dia. Sekarang mereka yang berebak COVID, jahat tu. Dan mereka lari, kan? Saya dengar baru-baru berita yang baru ni, ada 10 orang telah lari dari penjara. Dahsyat, jahat betul tu. Jangan kita rasa lebih baik, lebih layak. Kita masih tidak layak, sama seperti mereka yang selalu
mencuri, menipu dan sebagainya. Saya tidak berfoya-foya, saya orang good boy sini. Saya tidak kacau perempuan, saya tidak go out, clubbing dan sebagainya. Kita masih manusia yang berdosa, hakikatnya. Sama seperti yang kita mungkin rasa kita adalah golongan yang bekerja dari awal pagi. Mereka ni yang datang akhir 5 petang kerja ni, mereka tak patut menerima upah yang sama. Saya bekerja dari awal pagi lagi. Ini tak layak. Yesaya bab 53 ayat 6. Azaya 53 ayat 6 berkata, dahulu kita semua seperti domba yang sesat. Domba yang sesat. Masing-masing mengikut jalan sendiri. Ya, inilah kita semua. Kitalah domba yang sesat. Ada sesiapa yang dari masa dia lahir, dia sudah, saya mau mengikut Yesus sejak waktu dia dilahirkan. Tak ada. Sejak budak lagi. Tidak. Kita dipanggil dan diselamatkan oleh Tuhan. Sama juga Tuhan memanggil mereka yang macam lebih jahat. Macam mereka yang datang kerja pukul 5 petang. Sebab inilah kemurahan hati, rahmat dan kurnia Tuhan. Efesus bab 2 ayat 8 ke 9. Efesus bab 2 ayat ke-9 mengatakan, hal itu demikian, kerana dengan rahmat Allah kamu diselamatkan oleh sebab kamu percaya kepada Yesus. Penyelamatan ini bukan hasil usaha kamu sendiri, bukan hasil usaha sendiri. Kita langsung tak boleh buat apa-apa untuk melayakkan diri, melainkan kurnia Allah. Oleh itu, kamu tidak mempunyai alasan untuk bercakap besar tentang hal itu. Inilah tentang keselamatan kita. Kita tak layak. Kita walaupun kita rasa kita kerja dari awal pagi. Orang yang datang akhir kerja 1 jam saja. Masih diselamatkan, masih menerima upah yang sama. Inilah kurnia Tuhan. Inilah kemurahan hati Tuhan. Dalam Alkitab juga kita dapat ingat, kalau masih anda ingat, 2 perompak disalib bersama Tuhan Yesus. Perompak yang disalib bersama Tuhan Yesus, satu di kanan, satu di kiri. Dan seorang daripadanya berkata pada Tuhan Yesus, ingatlah, remember me when you come into your kingdom. Dan Tuhan Yesus mengatakan apa? Hari ini you will be with me in paradise. Perompak sampai ke saat-saat terakhir dia sudah nak mati ini. Tapi tak pernah dibaptiskan, tak pernah membuat sebarang layanan, tak pernah pergi ke gereja, tapi dengan lafazan yang terakhir kepada Tuhan Yesus mengatakan, menunjukkan kepercayaannya kepada Tuhan Yesus, mengatakan, remember me when you come into your kingdom. Yang Tuhan Yesus mengatakan, pergi baptis dulu, pembaptisan dulu, pergi layan dulu, baca firman Tuhan dulu, doa 10 kali sehari dulu. Tidak, Yesus tak mengatakan. Yesus mengatakan hari ini anda akan mati saat-saat sebelum anda mati,
Dan lepas mati Anda akan bersama dengan saya. That is kemurahan hati Yesus. Dia tidak tunggu, you kena kumpul-kumpul, you punya mata mirip juga, kerja saya pagi sampai malam. Tapi pada saat akhir orang, inilah, jangan kita rasa banding saya dengan orang lain, dia lebih layak, ini tak layak, ini lagi tak layak, ini go to hell. Jangan sebut perkataan ini, perkataan yang really not for us. Bukan untuk kita untuk menghakimi orang. Kita harus ingatkan kemurahan hati Yesus dalam hidup kita. Sebab kita memang tak layak. Itulah saya sebut yang awal, yang firman Tuhan mengatakan yang awal, yang rasa dia akan, memang dia patut, dia akan dari akhir. Dan yang akhir dari dulu. So, inilah dalam Alkitab, di mana perompak. Sama juga, kisah saya sendiri, saya kongsikan sedikit. Mendiang bapa saya. Mendiang bapa saya telah sepanjang umur dia, 82 tahun, sememangnya tak pernah mau ikut Yesus, dia sembah orang Cina punya. Tapi sampai ke saat dia sakit, tak boleh bangun, dia terima Yesus. 2 tahun dahulu. Dan 2 bulan lepas itu, dia pun balik ke pangkuan Yesus. Apa dia buat? Sepanjang 2 bulan itu, tak ada apa. Dia baring di sana saja. Inilah kemurahan Tuhan. Yang semakin tidak layak, kita lihat semakin besar kemurahan hati Yesus. Macam mana? Ini untuk keselamatan. Mungkin saya kena sebut apa yang ramai di antara kita juga kita terlibat dalam layanan Tuhan. Perhatikan pada pagi ini ibadah ada terdapat banyak yang peluang untuk melayan. Dan harus kita ingat juga inilah ada satu kebanggaan yang telah diberi, peluang yang telah diberi oleh Tuhan. Sebarang kemampuan dan bakat kita dalam layanan adalah diberi secara kurnia juga, oleh Tuhan Allah. Sama seperti pekerja yang dipanggil. Kalau pekerja itu tidak dipanggil, mana ada dia peluang untuk bekerja? Tak ada kan? Dia call, mereka langsung mereka duduk sana, diri sana, melepak saja. Tuhan panggil, datang kerja. Pemilik ladang panggil. Ini yang diberi, bukan mereka sendiri pergi mohon kerja. Ada yang sudah lama melayan, sememangnya, dan terima kasih kepada mereka juga. Kita tak maksudnya tidak not recognize them, tapi kita juga berterima kasih. Ada yang masih muda dan baru terlibat. Kesemua ini kurnia Tuhan. Termasuk saya sendiri tetap saya berkongsi di sini. Kurnia Tuhan yang telah memanggil kita, memanggil saya untuk menggunakan bakat dan kemampuan saya. Jangan kita terasa kita lebih layak. Sebab ini saya pastor, saya lebih layak. Saya pening, kalau masuk syurga saya kena diri di depan dulu. Yang lain di belakang, wait your turn. Yang jadi pastor, jadi prophet, jadi kena elder mungkin di belakang pastor. Tak kira ni macam, jangan kita ingat dalam masa masuk syurga akan berbaris tengok siapa yang lebih layak dia masuk dulu kah,
Jangan Anda terperanjat yang Anda ingat Anda terawal akan di belakang. Jangan kita harapkan kepenghargaan tinggi daripada Tuhan. Mari kita lihat apa yang diucap oleh firman Tuhan. Efesus bab 3 ayat 7. Efesus bab 3 ayat 7. Allah merahmati aku dan melalui kuasa-Nya yang bekerja dalam diriku, aku ditugaskan dengan mengisytiharkan berita baik ini. Ini yang disebut oleh Paulus, the great apostle Paul. Dia mengatakan ini semua rahmat daripada Allah. Kita tahu Paul ini a great apostle of God. Tapi dia tetap mengaku ini semua rahmat oleh Tuhan, daripada Tuhan, kuasa daripada Tuhan. Dan Efesus bab 4 ayat 11, Efesus bab 4 ayat 11, dialah yang memberikan kurnia pada manusia. Beberapa orang dilantiknya menjadi rasul, yang lain menjadi nabi, yang lain lagi menjadi pembawa berita baik, dan yang lain pula menjadi guru dan pemelihara jemaah dan sebagainya. It's God who gave us the gift and grace to serve. Itu maksudnya. Jadi kita hanya menjalankan tugas. Saya yang menjalankan tugas. Macam saya kerja di JKI ini, saya ikut perintah saja. Ikut perintah. Tapi saya jalankan tugas dengan rela hatilah. Mengikut kehendak Tuhan. Lukas bab 17 dan ayat 9 mengatakan seorang hamba tidak perlu dipuji apabila dia menurut perintah tuannya, bukan? Demikian juga kamu. Apabila kamu sudah melakukan segala yang diperintahkan, berkatalah, kami hanya hamba biasa. Kami hanya melakukan kewajipan. Melakukan kewajipan saja. Bukan kita menolong Tuhan, membuat sesuatu yang Tuhan patut memberi penghargaan. Penghargaan dari Tuhan memang dia akan menghargai, tapi inilah dari kemurahan hatinya. Jadi bersyukurlah atas peluang yang diberi oleh Tuhan. Bersyukurlah atas bakat dan kemampuan yang diberi oleh Tuhan. Dan peluang untuk melayan Tuhan. Inilah semua daripada Tuhan. Tuhan yang memanggil kita. Tuhan yang memberikan kita kemampuan dan bakat. Dan mari kita lakukan dengan penuh rendah hati. Tak perlu pergi banding sini sana. Lebih yang diberi, lebih yang patut dibuat. Jadi kurang, Tuhan jangan beri saya banyaklah, kasih sedikit saja. Tak perlu saya buat. Ini mengikut kurnia dan kehendak Tuhan. Layani Tuhan kerana kurnia Tuhan. Kerana apa yang disebut oleh Tuhan Yesus pada Petrus, do you love me? Jadi lakukan kerana we love God. Because we love God. So Tuhan Petrus berkata, yes, you know I love you. Dan apa yang dikatakan oleh Yesus pada Petrus? Feed my sheep. So kita lakukan kerana kita mengasihi Tuhan. Jadi yang dulu akan jadi yang akhir. Inilah menunjukkan, dan yang akhir jadi yang dulu. Semua ini menunjukkan kemurahan hati Tuhan Yesus. Dan inilah kerajaan Tuhan, di mana semua ini fokusnya ialah kemurahan hati. Jangan kita anggap kita akan berbaris di depan. Mana tahu kita yang belakang. Sama seperti pekerja yang ingat, saya kerja sampai satu hari, sama juga. Tapi semua ini grace of God. Jadi jangan anggaplah kita layak berbanding dengan orang lain. Tetapi Mazmur 136, Mazmur 136 ayat pertama katakan, bersyukurlah kepada Tuhan kerana Dia baik.
kerana dia baik. Kasihnya kekal abadi. Kasihnya kekal abadi. So the only response and the best response is kita bersyukur pada Tuhan. Inilah kesimpulan dan mari kita doa. Terima kasih atas kurnia Tuhan. Sekali lagi kami harus mengaku kami semua tak layak. Tetapi atas kemurahan hati Tuhan, rahmat kurnia Tuhan, kami dapat diselamatkan. Kami dapat dipanggil sebagai anak-anak Tuhan. Kami dapat masuk ke kerajaan Tuhan. Bukan kita layak, bukan kami layak, tetapi kurnia Tuhan. Tapi kurnia Tuhan. Jadi biarkan kami tak akan selalu membandingkan rasa kita lebih berkelayakan. Tapi kami harus rendah hati dan ucap syukur pada Tuhan atas keselamatan kami dan juga peluang untuk melayani Tuhan dan bekerja untuk Tuhan. Terima kasih Tuhan. Biarkan kami selalu dalam mulut, dalam hati berucap syukur kerana Tuhanlah yang baik. Engkau satu-satunya yang baik dan kasih-Mu kekal abadi. Terima kasih sekali lagi dan kami berdoa semuanya dalam nama Tuhan Yesus. Amin.